Umaykay met ti nabaw. Isturbokay ti pannaturogmi. Ay na, Burcio, nangaton di init. Mulmulagatannakan, ngem nakangangaka pay laeng a matmaturog. Ket apay aya no nakangangaak? Ti la madmadlawyo met. Pati init pagaburidduanyo. Ket baybay-anyo a nga ngumato. Na? Bumabantaw! Ket kastamon nga agingga a lumakayka, Burcio? Sadutka la kanayonen. Ania koma ngay? Ay na, Burcio aya! Apay dimo ammo tay pagsasao a kunana, tay sadut a nakanganga, uray agtudo iti kuarta, dinto pulos makaala. Ania? Ket ita, adtoy ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika mangnamnama ta amangan no masaktanka." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Naggapuanyo manen aya, Tatang? Alas 10 iti rabii. Ita la a sumangpetkayo. Ay, ket napanak met immaruga. Ay? Gagangay iti kas kaniak a baro. Ay, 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 saankayon a baro, Tatang. Adda asawayo. Na, ania nga adda asawak nga ibagbagam met sika, Dario? Ni? No adda asawak, ayanna ngarud? Alaman? Makitam, dika makasungbat. Gapu ta ammom ti inaramid kaniak diay balangkantes nga inam. Ultimo sika, dimo ammo no sadino itan ti ayan diay balangkantes nga inam. Addaak ditan, Tatang. Ngem no bilang ta agsubli ni Nanang, diyo kadi awaten? Aw, ania koma gapu nga awatek ngay? Ha? Panunotem a naimbag, Dario. Mano la ti tawenmo idi pimmanaw diay balangkantes nga inam? 10 laeng ti tawenmo idi simmurot iti sabali a lalaki. Manipud idi, saanen a nagpakpakita kadata. Kalpasanna, awatek ketdin no agsubli. Ay, uray no ditana met a. Tatang. Isu a no sibibiag pay diay balangkantes nga inam, kasayaatan no agtalinaed laengen iti sadinoman a sampulanggit nga ayanna. Ha? Ta uray ngata agparintumeng ken aglua iti dara nga agkiddaw iti pammakawan. Ahaw! Diak latta pakawanen. Kasta la ti biag, Dario. Masapul nga ikarona ti kinabalangkantesna. Imbagak la ngaruden kenka a dimo sangsangailien ni Insiong no umay nakasarungkaran. Ngem agingga't aniaman nga orasen nga agsarsaritakayo idi rabii. Ni Nanang met. Nakababain met a ken ni Insiong no diak sangailien. Naa, agasem ngay, ta birbirngasam la gayamen daydiay a balo ti nabiag. Hoy, Ibiang! In-inauna pay iti 2 a tawen kaniak ni Insiong, sa ita birbirngasam laeng? Isu ngarud ti kayatna nga iyawagko kenkuana, Nanang. Kaykayatmo met! Laglagka ketdi a. Awan met ti dakesna, saan kadi, Nanang? Ay, saan a mabalin. Tata Insiong kunam kenkuana ta isu ti maiparbeng. Dimo birbirngasan lattan daydiay a balo ti nabiag. Sika ketdi met, insan Dario. Apay koma ngamin a pagparikutam ni uliteg Insiong aya? Dika la baybay-an. Mabainak ngamin iti ar-aramidenna. Ania't ar-aramidenna aya a pagbainam? Kanayon a sarungkaranna ni Manang Ibiang a balo. Nakababain. Ay, ket, ania koma ngay ti dakesna no sarsarungkaranna man ni Manang Ibiang a balo? Awan met ti dakesna, saan aya? Ay na, insan Celia. 35 ti tawen ni Manang Ibiang a balo. Idinto ta ni Tatang ket 60. Senior citizen. Ay na, insan Dario. Awan met ti dakesna no ar-armen ni uliteg Insiong ni Manang Ibiang a balo. Agpadada metten a nawaya ta nabayagen a panawen a saan a nagpakpakita ti inam. Kababain ngarud, ta adayo nga ub-ubing ni Manang Ibiang. Kania koma no ub-ubing, no isu ti pagirayan ti rikna ni tatangmo. Ay, kasta la ti biag a, insan. Isu ngarud met ti ay-ayatenna met. Basta mabainak. Imbag koma a, no ni Nana Bebang nga ina ni Ibiang ti armen ni Tatang ta isu. Awan a pulos ti question. Saan aya, insan? Ni, sika met, Ruben. Ania't masapulmo? Umayko la koma itulod dagiti prutas a pinurosko, Manang Ibiang. Ay, wen nga agpayso. Ay na, kapuros dagita prutas. Nagimasen dagita, Ruben? Ay, wen a, Manang Ibiang. Para ken ni nanangmo dagitoy. Ha? Adda kadi ni nanangmo? Ay, kua, nasapa a rimmuar ta napan nakitienda. Ah, kasta kadi. Saan a bale ngaruden a. Basta ibatik laengen dagitoy a prutas. O, sige, Ruben. Ibagakto ken ni Nanang apaman a sumangpet a naggapu kenka dagitoy a prutas. Ay na, ania la ket diay kasinsinmon aya, Celia? Kasta gayam ti imbagana kenka. Wen ngarud, uliteg Insiong. Dina maawatan ti riknayo. Kasano a maawatanna ngay? Ket dina pay met napadas ti nagarem. Tukmem sa met ngamin ti kasinsinmo. Ay, dayta ti diak ammo, uliteg. Ngem saan met siguro a tukmem ni Insan Dario. Tukmem daydiay! Apay, addan aya nadamagmo a kinakuyogna a balasang? Awan pay, uliteg. Aw, makitam? Awan pay a pulos ti kinakuyogna a balasang. Isu a tukmem ti kasinsinmo. Dakayo ketdi met, uliteg. Saanyo a kedngan latta ni Insan Dario. Ania't ammoyo ngay, no adda ketdi metten kaayan-ayatna, ngem dina pay imbagbaga kadakayo. Diak la patien nga addan. Ta no talaga nga addan kaayat-ayatna, imposible a dina kakuyog a kanayon. Aw, saan ketdi? Ay, wen nga agpayso ania, uliteg. Ngem, ania ngarud ngay no agpayso a tukmem gayam ni Insan Dario? Awan ti mabalintayo a, uliteg. Ay na, masuronak met iti daydiay a Ruben. Kanayon nga ikkannak iti prutas wenno komporme la ditan. Idi naminsan, pasig a nateng ti intedna kaniak. Ammoyo, Nanang, sabali man ti madlawko ken ni Ruben. Ha? Ne, ania koma ti madlawmo ken ni Ruben? Agkursonadan sa met kadakayo ni Ruben. Ania? Ay, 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 sumardengka man sika, Ibiang. Komporme la nga ibagbagam. Saan man, Nanang. Talaga a kasta ti nadlawko ken ni Ruben itay immayna intulod dagiti prutas. Ken dakayon a mismo ti nagkuna a komporme la ti isagsagutna kadakayo. Saan kadi? Sumardengka man, sika, Ibiang. Imposible dayta nga ibagbagam. 28 anyos a baro, agayat iti kas kaniak nga agtawenen iti 58. Ay, kalokuan! Ay, Nanang, saan a kalokuan. Datdatlag ni ayat kunada ngaruden. Sangkaibaga pay ti dadduma nga adu ti narigat a mailawlawag iti nagan ni ayat. Ay, sumardengka man, sika, Ibiang. Ammok nga ibagbagam la dayta tapno mayaw-awan ti suronko iti daydiay nga Insiong nga agar-arem kenka. Dakayo ketdi met, Nanang. Ania ngay ti ammoyo? No ni Ruben gayam ti pudno a kaginnasatyo, saan ket a diay amak a nangluko kadakayo idi. Sumardengkan, kunak la ngaruden. Ultimo diay mangliliput nga amam, nalagipmo manen. Sumardengkan, kunak nay. Ania diay kunam, Ruben? Damagek la koma kenka. No agar-arem ni Tata Insiong nga amam ken ni Nana Bebang, Dario. Ay, nagsayaat ket koma no ni Nana Bebang nga agpayso ti armen ni Tatang. Ne, ania ti kayatmo a sawen, Dario? Ni Manang met nga Ibiang a balo nga anak ni Nana Bebang ti ar-armen ni tatangko. Ay, kasta aya? Wen, Ruben. Ay, ayos ngarud no kasta. Ha? Ay, ay, agurayka man. Apay a maragsakanka? Wen a, ta ni met gayam Manang Ibiang ti ar-armen ni tatangmo. Pakaragsakak dayta a naammoak, Dario. O sige, mapanakon. Panawankan ditoy. Kunak man no sumangpet met la a dagus ni Ibiang nga anakmo, Bebang. Isu met ti ammok, Insiong, ta isu ti kunana. Apay ngay nga awan met laengen? Maysa nga orasen nga agur-urayak ditoy balayyo. Sika met. Dika koma matuokan. Addaak met a kasarsaritam. Ay, wen gayam, kayatmo pay ti juice, Insiong? Nakadua a basoakon iti ininum a juice, Bebang. Nabsogak pay ketdi. Sika ketdi met, Insiong. Insiong, ania aya ti nakitam ken ni Ibiang nga anakko nga awan kaniak? No pintas ti pagsasaritaan, napimpintasak nga ama ngem ni Ibiang nga anakko. Kunada ngaruden, Awan kas iti original. Kua, ti nasayaat, Bebang, agsubliakto laengen no namnamaek nga adda ni Ibiang nga anakmo, a? Nay, apayen, Insiong? Adda kadi dimo nagustuan nga imbagak kenka? Ay, awan met ketdi. Nalagipko nga adda pay gayam nasken nga aramidek idiay balay. Isu nga agpakadaakon, Bebang. Ha? Agsubliakto laengen inton namnamaek nga addan ditoy balayyo ni Ibiang nga anakmo. Ni, Ruben, apay a mangmesmesmeska? Ay na, Celia. Kasla kayatko a kabilin diay limmabas sakbay a dimtengka. Ania? Alla, ket no ni ulitegko nga Insiong diay sarsarunnuek itay, isu laeng met ti limmabas ditoy. Ket wen, isu ti kayatko a kabilen. Ay, ania? Ay, por Dios! Apay, aniat basol ni ulitegko ta apay a kayatmo a kabilen? Nakitak ngamin a naggapu iti ayan da Bebang. Ha? Uy, Ruben! Nana Bebang kunam met a. Birbirngasam met latta ni Nana Bebang. Isu ngarud ti kayatko. Apay aya? Ni, aniat dakesna aya no naggapu ni uliteg Insiong iti ayan da Nana Bebang? Ket ammo met ti amin nga ar-armenna ni Manang Ibiang a balo nga anak ni Nana Bebang. Ay, saanak koma a masuron no ammok nga adda ni Ibiang dita balayda. Ngem awan met ngarud. Ket no agmaymaysa ni Bebang dita balayda. Ania? Ay, basta masuronak. Ruben. Mabuisitak. Ay. Ditaka man laengen. Ay, Ruben! Ay, sus. Ay, nadnadlaw. Ay na, agayat ni Ruben ken ni Nana Bebang. Ania dagita insangpetyo, Tatang? Ay, para ken ni Ibiang my life dagitoy, anakko. Isagutko kenkuana. Ay, unayen. Kunam met lan teenager kayon nga agayat. Agasem dayta nga awagyo ken ni Manang Ibiang. Ibiang my life. Wen met. Talaga met a ni Ibiang ti biagko, Dario. No diak makitkita ni Ibiang my life, saan a kompleto ti aldawko, ti biagko. Isu a sapay la koma ta iti mabiit, ket aklonen ni Ibiang my life ti panagayatko kenkuana. Ta apaman nga aklonennak, ikallaysak a dagusen. Saanyo a mabalin nga ikallaysa ni Manang Ibiang, Tatang. Na, ta apay koma a saan? Balo metten ni Ibiang, natayen ti asawana. Ania koma ngay ti lapped iti panangikallaysak kenkuana? Wen a, balo ni Manang Ibiang. Ngem dakayo ngay? Saankayo met a balo a kas ken ni Manang Ibiang? Ay, basta! Ikallaysak ni Ibiang apaman nga aklonennak. Saan a parikut diay inam a balangkantes. Nangruna ket adun a tawen a saanta a nakitkita. Daytoy ti maibagak kadakayo a, Tatang, ket imulayo iti panunotyo. Dika mangnamnama, ta amangan no masaktanka. Ne? Ay, Insan Celia. Ania ti inellekam? Ay na, makaellekak iti mapaspasamak kadagiti agayat ditoy lugartayo. Ha? Pakairamanan dayta ni uliteg Insiong nga amam. Dika maaw-awatan. Ania ti kayatmo a sawen? Ay na, kastoy ne, tapno maawatam, insan. Ni uliteg Insiong nga amam, agayat ken ni Manang Ibiang a balo nga anak ni Nana Bebang. Ngem ni Manang Ibiang, dinan sa met kayat ni uliteg Insiong, ta apay a dina pay la aklonen. Ha? Ni met Nana Bebang nga ina ni Manang Ibiang a balo, agayat ken ni uliteg Insiong nga amam. Ania? Wen insan, nadlawko dayta. Agayat ni Nana Bebang ken ni uliteg. Ha? Ket, ay na, daytoy ti pakaellekak unay insan. Ni Ruben a baro pay a kaarrubatayo nga agtawen la iti 28, agayat ken ni Nana Bebang. Ania? Ay, hoy, insan a, ti la ibagbagam. Inton kuan, makasarakka iti kaapam gapu kadagita nga ibagbagam. Ay na, insan, agpayso met ti ibagbaga. Isu a pudno la unay ti ibagbagada. Adu ti narigat nga ilawlawag iti nagan ni ayat, insan. Sabagay, mamatiak met iti imbagam nga adu ti narigat nga ilawlawag iti nagan ni ayat, insan Celia. Ne, apay ngarud a kasta ti diarmo nga insan? Nakaserseryosoka nga agsasaon. Insan. Adda man surat nga itedko kenka. Ha? Sikanton ti mangted ken ni Tatang, ta adda napateg a papanak, ha? Itay pay nga addaak ditoy terminal. Apay ngay nga ta... Ibiang! Ay na, Dario, kunak no dikan umay. Saan a mabalin a diak umay. Pasensiakan a, ta adda la inasikaso, wen? Awan aniamanna. Ti napateg ket addakan, Dario. Wen, ala, umaykan. Aglugantan iti bus, ta umadayotan ditoy lugartayo. Traidor nga anak! Balangkantis! Tinawidna ti kinabalangkantis ti inana! Traidor! Ay. Ni Uliteg Insyong met. Saanyo koma nga awagan iti traidor ni Dario a kasinsinko. Ket no traidor met a talaga, agasem ngay ta intaraynan ni Ibiang my life. Traidor nga anak dayta Dario! Judas! Ay na, Uliteg. Baybay-anyo idan. Nakalanad met iti surat nga impaitedna a nabayag gayamen nga adda nagkinnaawatanda ken ni Ibiang. Saan aya? Dayta ngarud ket, ammona met nga ar-armek ni Ibiang. Ngem nabayag gayamen nga adda relasionda. Ay. Apay a diak nadlaw dayta? Kasano a napasamak dayta? Ay, Uliteg. Aklonenyo koman ti amin. Saan a dakayo ken ni Manang Ibiang a balo ti agkagasat. No di ket isuda ken ni Insan Dario. Saan? Dayta ngamin ket, Uliteg. No malagipyo ti imbaga ni Insan Dario a pagsasao kadakayo, dika mangnamnama, ta amangan no masaktanka. Ay, saanko a maaklon. Saan! Liniputandak da Ibiang ken day traidor nga anakko. Ay, liniputandak. Kasano a napasamak ti amin? Ay na. Kasano? Apay a ti anakko pay ti inayat ni Ibiang? Apay a saan a siak? Ay na, uston, Uliteg Insyong. Talaga nga adu ti narigat nga ilawlawag iti nagan ni ayat. Isu a masapul nga aklonenyo ti pannakapaayyo ken ni Manang Ibiang, Uliteg. Ngamin, kasta la ti biag. Talaga siguro a saan a dakayo ti agkagasat. Ditan gagayyem ti naggibusan ti pakasaritaan a naadaw iti pagsasao a kunana, "Dika mangnamnama, ta amangan no masaktanka." Tampok ditoy programatayo. Kasta la ti biag! Insurat para iti radio ni Ferdinand Feria ken iti met direksion, Teresa Calay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasion. Kasta la ti biag! Agyamankami iti inkay panagdengngeg.